Alhou she. Alhou ye kutoi, alo kea. Pau kikimiye kupukuno shi ningu lau asikeu ghenguno shi ado kivi kümgha pesü ningu tsikewe. Aye khaibo lo, timi no shilu sakeu ave sakeu, momu amlo saime akeu jeli kümtsü lono ningu küta shi iko pesü püzü, atughudo kivi paqo pesü ningu kümgha tsüke, ighono aki kheu lono Ampeu Alhou shikimthi ani püzü, itiji shikimthi keu kuloghi pesü, Apu Alhou tsa ani, ado kivi hipau pesü ikümgha tsükeu ghenguno, ipu itaghi aki kheu lono shikimthi keu pesü niu women pastor eno li gholo mla kha kemi deaconess qo, ninguno alau no akuko hipau lo Ampemi Sakphemi kivimiqo kümtsü lau tsüla ani. Eno akhoto shi shikimthi keu pesü akhomi kivimi, azanoqo, ilimiqo, totilimi khiji tiji hile lo ghilva kena. Nongu kümtsü lau Alhou kikimiye petha eno igigihu aki kheu pesü küsajelo ani. Nongu no ado kivi hipau itsükeu ghenguno, ipala no itiji hile chesü ighil pu itaghi, ino nongu kütsüve keu tipau likhi kumo, ikemu ye nongu lau no kutomo ala shilu nye kuta keu, nongu kükümgha kighini, eno nongu angagha tipau, ilau ighi kthenie kuta keu ghenguno, Alhou shikimthi khei khekulo shi ighilu ani ke. Hile hi küpülümi kivimi, azanoqo eno ilimi, ighono Alhou kimiye chekimiqo, amlo kucho pu ikhipe pesü, Alhou kimiye khi kha chekeqo, eno mamüzü Alhou phu chekeqo, aküpülü küxü lo, ighono mighimgha ipo chekemiqo, ashi küxü lo, asa chushi, ichushei, ala khü kivi lo, ighono akiji vile keu ala, Alhou no nongu khitsüpüzü, anipu kivi shilupe, aza kivi shilupe, sakipe kivimi shilupe, eno ajeli tho khala no ye aza ke, no ye totimi kepi, akiji vile keu ala no khitsü keu lono no, Alhou shikimthi khe Alhou kutulo tipau no chito shipüzü no Alhou pha chekeu, itiji ghi hile chesüsü ighilva, khije ighilva kena, no ye kümgha keu totimi kepi, opolo no tishi kümsülu peni shiani, kughengu Alhou no opesü totimi ala khipe paghi tsüke, kutoi akughupu ame kusho kea, tighenguno shikimthi keu Alhou tsüghi ningu Alhou kilo ngono kükümgha shiluni. Alhou no ishi ikimiye tsüpüzü ipela atsala hipau lo, alo kivi shi viaghil pekeu, hi kümtsü Alhou timiqo küpülümi kulo lau sümi akukuhou qono, nighenguno inikhu tsüchekeu, kükümgha tipau xapusü ishi kutolo viaghi no hile nongu kizü lo puthogho lo ani. Ino 19 lo tache tsügho lono, WSB kelo akümla süküsü shipüzü no tisheno ighikeu, itehi kutolo, ishi kutolo hesaj kelo, nye ghuthu hi ishi pha ghuthu abidiu, hili Purana Bazar Sümi Baptist akukuhou, akhache kighe hipau lo puthogho püzü no Alhou shepe shilu ani, ike. Hukuthu lo atüghü lo lo tache ghulo keu, new ex women pastor Inoli Shikali, eno new Reverend Kikheho Akthiu, pamano hile akholo akheu kümla shi akeghulo kilo no ighi kelo, akukuhou ki hipau khala cheu, aniba khekhe shi, eno itaghi akukuhou kighi atozü no shikeu, mopnam ighono kha, aki inapugha shipüzü no, tishi küpülümi amsa lo jino hile hektsü pesü kuha akeghulo kilo no ighi keu, eno itehi kutolo ishi keghulo kilo. Pa küta keu aki kili kümza kumo shiani. Ashi küxü aghungu xü kümtsü lo kümza kumo kili ani, ipu timi ghi kili ani. Tile hi lo tache tsügho tsüni ghulo keu ighi keghulo kilo, timi kuha kemi kutomo ningu gholo kaha vai. Panongu kiju paha ani ani. Panongu ye tipau ghulo kilo alo kivi shi iloghi püzü no hile hi kümza kuho kumqo no. Ikhave ke khau ghi alo kivi shi ighi pu ningu petha shi Alhou shikimthi akemi timi kutomo itehi ningu gholo kahai. Küpülümi azanoqo, küpülümi kivimiqo, ninguqo shi kümsü juni shiani. Alhou no ni pesü ayeghi hipau lo küghüzü pu keu ye, kümsü pa do pa ghulo kea cheni. Ipüzü no timi no kuku shini shikelo kümtsü shilo acheni kemu, aküxü hipau ye Alhou lo ani, ipu timi khunomu tipau, nika nighono sükhaluve chekeu, küxü kumoi. Thokha kümtsü Alhou no peghi tsü ani ke, ino kishi kishi, niye ighono pakta keu, niye shitsami ke ighono, niye aloktsü ke ghenguno, niye aküpülü küxü lo ighono, thonitsa niye akhu küsa no Alhou pha cheni ke ighono, niye alokuthu thimono kha ani ke pi aghi pnam, tiye khile mushimlai, ipüzü, kono Alhou no ni tuthu tava ke ipi ashekhau, pano ghi thave tsükeno tipau mtsa lono ningu ye kahave nkemi timiqo kewe. Itiji shi ighono khüvtsü nilesü alaghi jeli thokha lono Alhou JPP süghi alo kivi shi hile hi kuho kumqo ani kemu, thoghu tsala ye o tsala kemo kelo, i tsala kemo kelo mtha no we. Toku hikutoti ikjo tsala shi nani kemo kelo mtha no we. Ikhihu aküxü hipau ye Alhou kuthu lo, thoghu thive nike toi mighimgha ishi Alhou kimiye lo masa keu, amlo kuchopu ikhi pepe sü Alhou kimiye lo, amlo lono ipeghi püno Alhou kimiye lo püno Alhou pulo küxü küxü masa keu, eno Alhou kuthu lo mamüzü Alhou pha masa keu tipau no, ningu akümla po akhoto ke ipi ningu no tishi vetha lo ani, tighenguno, itiji hile hi kuhoi lo ghilve kemi, ningu khum kümsa omo keni, ningu khum abo kümsa ideli omo keni, nino khapu igha keu, ni kho nimto khapu sü igha keu lo, Alhou kela akhomto khapu sü sü pu aye zü chitoi, hu lusü hiu lusü akuka hengu khalakthi alu jeli kümsü lusü püzü na akho chitoi khapu sü waye, alo kivi shipu akile idewo keghulo kila, chukepu kutomo ithulu cheni na, bechulho chukepu kutomo ithulu cheni na, ikemu Alhou kemu akho kümsa khapu sü idewa ve aye, wo kuchuni kea tighenguno, ningu itiji. Nikho nimto lo chitoi khapu sü sü wono, kükümgha kulo ghi shilu ni, kükümgha tipau ye ivecho no ighini keu kumo ikemu, nono amlo shikimthe pu o kükümsü kümsü Alhou shou jupuku keghulo kila Alhou no tishi o kümgha sü ni kuto ani. Api amo khokimshi ajeli kututa khapu sü ili igha keni kutomo ani keni. Amo kho tipau ye, timi kütami no khumu ithulu amo kemu nono khapu sü ngo ani. Timi ye pishipo ithulu amo kemu no ye olkhi nono no ithi ani. No ye ku khemla ani, no ye ku kümsa ani, no ye ku khapu cheni, no ye ku ghenguno omlo sa ani, ku ghenguno omo khomishi ani kila tipaqo kümsü nono ithi ani. Ikemu Alhou kizü lo khapu ighi keghulo kila, Ampeu Alhou no pa tsala no veke toi, o, nongu akho ikimishi khapu lo veke qo, ilau ighi lo, ino khulo khesini, ino pe opela no akhulo kikhe alo ino keu ithulu peni kepi, Ampeu no pa tsana, isheli abothu lono atsa hipau phisüvai, tighenguno ningu, Ampeu kilo chesi igha keu lo, aküxü ajola kütüta thono, hami ghono kupu külai kati ghono, thoghu thive namni kungha lo veni kepi kemi, alikhi Ampeu no xakulu tipau thebe mtsümishei vekemi ghi ighani va. Hami no kishina nkepi la, ni pula nkemu, ni kuhowa cheni kemu, ni ale phe cheni, ni akighi ni ghi sha cheni kemu, kishina nkepi la ipi kümsa kemi ighani va. Eno hami ye, ni qa asamo toi aküxü khila cheni ala mtha. Kuha ni pi ghenguno timi gholo kupo shini, timi no ni ju ithumla ye akukho mzü kujo kihu. Ni no umo ve ye timi no ni hesa mo ve no sa kihu. Ni tighenguno ighani ke thono ipi kemi ghi aghi luve, ikemu. Itiji ninguno Alhou chini kilo, Alhou phusi igha kilo, ningu, ni likhi, ni kho tipau lhek dejo no, itaghi ni küxü pasü lhek deju püzü, ningu Alhou lau, itaghi tsüghi kithe woni. Xükhi kithe hoho shila keu hiye akughupu ame kushoi. Ninguno, xükhi kithe hipau ye kukea ipe na pa ye kuchou ye sülana ishi pe ani ina Alhou sa hipau phisüni. Leshele akikihi 119 ajo 25 lo akeu ino ishi phisüni. Niye tomo veno ayeghi mkhulo ihoza ake. Nono tusho khike toi ixü kithe tsülo ishi pi pen. Niye tomo ve, niye kupu mla ve, eno niye shikha oto mla ve ke. Xükithe ve kemu no kishi xü cheni kela ino tipau shikha oto mla ve ke. Ikeu niye ikikhive pu ni ayeghi mkhulo ihoza ani. O ikemu nono o tsala no tusho khive ke toi, ixü kithe tsülo ipi David no atsa hipau pi akeu ithulu ani. Leshele kaku hipau lo, ixü kithe tsülo ipi keu tipau. David no pa kichi lono Alhou pelo pa xü kithe tsü peni ke ono pikeu, au no ixü kithe tsülo, au no ixü kithe tsülo, ipi pikeu, ghuthu chighi khakhi kutolo ithulu nani. David ye kushe, ixü kithe tsülo, ixü kithe tsülo, ixü kithe tsülo ipi pi ake. Pa ye pa utomo chimo keu pa no kümsü lo ake. Pa no vekhive keu, pa no izave keu, pa no aza kukha pu ngo keu, pa phila aje da pusu ngo keu, pa no tipaqo kümsü ithulu ake. Eni hethila no pimi va, ni iu no pimi va, ipkhu no akhine shiva, imlo no akhine shiva, tipaqo kümsü pa no ithulu ake ghenguno pa ye. Ampeu Alhou pelo no pa shikimthe vetsü no pa xü kithe tsü peni ke ono, au no, Alhou vilo, atsa hipau pikeu, ninguno kuchou ye sü no thopishi ningu vilo pi ani. Timi lakhi pa je Finney, father of modern day revival. Timi hipau no ishi pi. Xü kithe ve keu, xü kithe ipi keu tipau ye. Akukuho lo backslide chive kemiqo, athikhau ideo ve kemiqo no, Alhou lau khaideghi keu tipau pesü no, xü kithe pa ani ke. Eno xü kithe hipau ye, akughushu, amiküghü, aghungu kimithe kümla tipau ke. Aghungu küxü lo khaideghi kithe keu le. Ni xü kithe va keno kwa. 1946 ghulo kila Nagaland lo revival movement ighi keu ghulo kila no, iküxü kho toi khipe pesü Alhou tsüva ke, ipu nyetile na akhine kekse ithulu va, nyetile na Alhou no shi kipivi gho ghi kümgha tsü, piye küsü gho, eno prophecy gho kümtsü kümgha tsü püzü na nye cheni ke pa, nkemu itaghi xükithe hipau lono ningu no. Aküxü tipau xükithe vekemu no ita xükithe kithelu keu, aküxü tipau xaide ghi kithe keu tipau, aghungu küxü la xaide kithe keu tipau pi ani. Eno aghungu küxü la itaghi khaghi lo toi aghithi xükithelu keu. Ningu khuala aghithi tsüve kemi ani sha. Ye khaghi no xükithe va pa, akhine ghi pipe va, kümtsü shiva ke kemu ithe ye kuno kela mta pu, ye ngu ye le ye azüzü va. Ni akighi shine pa imlo mkamgha. E timi no akholo cheghi keu ghi juni shimoe. Ai ke sütsa chilo pa i, ighono ilo mgha. Tiye aghungu küxü la aghithi süve akeu tipau pi ani na shiwe. Ikihu aghithi xükithelu veni keghenguno, nino aghithi süpesü ngo akeu tipau lono xüide ithughi kithe veni keghenguno, xükikithe hipau shilu cheni. Mobinamu itaghi khaghi lo toi aghungu kimthe kümla tipau, alau phephe kithelu nikeu, eno Alhou lau xaide ghi kithelu nikeu, nikhine kümtsü pesü itaghi Alhou vilo piphe kithe nikeu, eno xükikithe hipau ighi keghulo kila, aghungu kümla, aghungu kimtheu kümla hipau no, timi lütü lakhi shou, akibo shou, akukuhou shou, eno aqo aho kümtsü shou, ghukhi tsü cheni ishi pe. Ningu itiji ye tsütsüghu tipau, aghungu kimtheu ghukhi tsü keu tipau migheni keghenguno ighi ani kewe, ni lütü küxü la, ikibo küxü la, ni kukuhou küxü la, eno niqo niho lo, xükikithe aveu pu shi akeu tipau, Ampeu pelo no, pa mi küxü, aghungu kimtheu, ni shou ghukhi tsü peni ke ipi püzü no, hile ighi ani. 19 abo bidi mpeghulo kila, England la, Wales City la tilehi xükikithe ighi keghulo kila, akichikhi pu, akümza pu, kümza kumo she. Timiqo no akhine piphe keu, panongu no panongu kuto kumo, panongu chi kumo, kümtsü pesü Alhou vilo piphe ipu, akhine piphe nikeu msamoe panongu ye, akhine piphe nikeu kujomoe, akhine tipau küsümoe, ikemu akhine tipau pesü timi khuala vilo pike kumo, kemu panongu ye Alhou vilo pike. E Alhou ni tipau ghi, tipau ghi, tipau ghi, kujo pu ina pimva, ina shi pimva, ina mla pimva keu, panongu no kümza kumo, panongu khine, tipaqo kümtsü pesü Alhou vilo piphe keghulo kila, Alhou no akümza pu shi panongu khine kipimi khesike, ipüzü no aghungu kimthe mi ghukhi tsü, panongu shou ghukhi tsü. Ikele ye tipau ghulo kila, panongu city, Wales City hipau la, cinema hall, dance hall, games hall, theater ku akina, hipaqo kümtsü close down shikhave. Lakhi mkhakhi move, ike, kushe khakhi move ke pano va timi no xükithe va ke, timi no kili va ke, khuno tipa lo ke pono mkhumu ighi mova na shiwe. Ikele ye timi khumu tile ighi move kele ye, police qo eno lawyer qo ye panongu akümla kum khave panye. Timi no khumu akümla loksa shimo va ke, tile chumzü keu kha, shomzü keu kha, kichighi keu, mto keu kha, hekhi bukhi keu kum khave ke, panongu kümla ghi khave püzü no, lawyer qo no akichikhi pu, panongu court lono, aküxü xaide, aküxü akhine piphe püzü no, Alhou lo xaide keu tipau shilu keu, ningu no tipau ithulu keghulo kila, tiye akichikhi pu akümza pue. Alhou no tishi, pa ghungu pesü timi shou ghukhi tsü keghulo kila, pa ye tishi mlau vecheni, eno tishi timi pelo no pa lo xaide ghilve pe, pa alhoksa kugha kümtsü lakha luve chekeu ithulu ani. Ghono South Korea la xükikithe ighi keno tilehi, timiqo no xükithe luve keu, aküxü kile luve keu, Alhou khi luve keu tipau ye kulau no shilu kea ipi phu keghulo kila, panongu no akhine kümtsü pesü piphe. Panongu no Alhou lau xaide ghi, repentance and reconciliation tina panongu akimji shilu püzü, ghono panongu no tishi akhine Alhou lau xaide ghi puna pana akhine piphe na, panongu dolo külashi kile luve, alupe kile luve, ighono aghümshi khümtsa ijin shimo kile akeu tipaqo kümtsü panongu dolo alupe kile luve keghulo kila, xükikithe kulo ghi tipau panongu shou keghulo püzü no panongu ye kükümgha, kükümgha kulo ghi shilu keu ishi ningu no South Korea mi ye kutoi mgha ani kela ningu no pishipo ithulu ani. Ashi küxü aghungu xü kümtsü la panongu ihulo keu thuwa akeu, missionary ghi kümza kumo puwa akeu, panongu missionary kümza kumo ipeghi akeu, aka akini akighi thalo kütsü pakta keu shi akeu tipaqo kümtsü. Ghono amlo pepde Alhou lo xaide ghi eno külashi luve keno tile no Alhou no akümza pu kümla panongu lo lau mla tsei ishi pi ithulu ani. Ikihu, akhine lono xaide lukeu, eno akipimi khitsü kile lukeu tipau pesü no xükikithe ipi pi ani. Tishaye, itiji, küpülümi kivimiqo, totimiqo, Alhou no akupa lono qhipepa kemiqo, ningu Alhou lau khaideghi nolo, nighine kümtsü pesü, itaghi Alhou vilo pipekthene, Alhou no khaghi nighine qhivatsa kene tava thono ko aithena thivemni atsülo ni athono, ipi akeu tikumo no pi, nighine qhivetsü kethau no khije hi aghine shiva kea ningu ye, khije hi izava kea ve qhiva kea, ikehu tipaqo kümtsü itaghi au no Alhou vilo piphelu püzü no Alhou lau khaide masa ani. Botha keu do 5 ajo 6 lo tili jukeu ghulo kila. Timiqo lhoküsa kugha no ayegha no chive. Noah ghulo kila timi lhoküsa tipau no ayegha chive. Ike alhoküsa tipau ye. Ighono mithemo keu kiptimi totimi dolo alhoküsa kugha jeli hulo keu shuve keu kighi kila pakta keu panongu no Alhou zülo vekhive keu tipau ithulu ani. Noah ghulo kila akichikhi pu akümza pu timiqo no ighono Alhou hepde keu, eno Alhou sümo no khuve keu, eno Sodom Gomorrah phughi ghulo, phughi lo tilehi timiqo no xü keu tipau ye, panongu ye kipto laghi lo mithemo müzümo keu, niqhini ghilai keu, kuchube kütsülai keu küxü tipau xü ai. Eno tilehi kiptimi no kiptimi jalo vekeu, totimi no totimi jalo vekeu, eno kiptimi no kiptimi, totimi no totimi tishi kümtsa xü vekeu, titoi keu alhoküsa kugha kutomo panongu küxü lo tishi xü ai. Tighenguno Alhou no pa mlo kighide, pa lo kighide pesü, aphughi hisho, hipau sho pu vetsü keu tipau ithulu ani. Ninguno itehi, 2019 research kighi lo ithulu akeu ye, ite ayegha lo country 28 no kiptimi no kiptimi külalu nani, totimi no totimi külalu nani, ipi keu tipau khakhi vatsa. Itehi dolo ye khitohi lo ikughova kela ni ite, ithi kuthumo va, ikemu 2018 kutolo ye, akuku, country 28 no tishi tipau freedom ithulu ve püzü no ake. Ayegha hipau ye kutoi kuchube kütsüla keu tükhü dolo ngo ani kea. Ike atükhü do hitoi keu lo Alhou no, ighono pa mlo, agha kiqi kha ve püzü no tishi no panongu ghime vekeu tipau ithulu nani. Ike, ninguno botho ake do kini lo ideo pu phena pa ye, Alhou no olho ake ghulo kila, ilho ake ghulo kila, timi lakhi lho ake ghulo kila, Alhou mlo lo ku yeghi kea, pa ye ku kümsa kea. Alhou mlo lo, timi hipau ye kutoi jukighile pu kea. Ipu timi hipau ye ina pa phi pa shi pa udubo no likighi nani pa phi lo ku ani kela kümsü ina. Ighono kha pakta keu shi, thaktsüghü shikimthe ve püzü no la, refine and perfect human being shi Alhou no ninguqo lo khesike choi. Ike chipu Alhou ye, pano alo kivighi pesü nitsü, eno itaghi, ashaji kivighi pesü kümghatsü, ipu püzü no pa kimiji tipau ye, ina kishi olho qhipa kela, titoi atho, oküxü kishe khave ke kutolo, tipau ghulo kila no ye atho ighipu isasü kushol masa, ipi keu tipau no Alhou kimiji ke. Tighenguno pa ye ighono jukighile pu, kupu külai keu jukivi pakta keu lono timi lho khitsai. Ikemu timi no Alhou zülo ikighive keu ghulo kila tilihi no Alhou no pa loghu ikughive keu, pa loghu kighide timiqo shou ikughive keu. Ipu püzü kuchou yesü lo ninguno Alhou no amlo shimo vekeu, amlo ide vekeu, kutomo lo ithulu nani. Ikemu akhoto shi Alhou no amlo ime vekeu, Alhou no amlo ime vekeu tipau ye, bothu akiye do 6, ajo 6 lo. Tighono kümsü luni keu ghi mla leke, bothu 6:6. Le Alhou no amlo ime vekeu ithulu nani. Kusha Alhou ye amlo ime ve. Timi no pa hepde veke, timi no ishi pa zülo niqhini ghilai keu, kuchube kütsülai keu, kighi kila küxü xü veke ghenguno Alhou no amlo ide vekeu. Akiniu ithulu akeu ye, atughu Samuel, akiye do 15 ajo 11 lo Ampeu Alhou no ishi pi. Ni kushe Saul pesü akükau ala qhive kea, pano ishi ihepde, pano iyeza qo kümtsü hepde khava, eno iyeza lakhi mpape mo ke, ni kushe pa pesü, ni kushe Saul pesü aküka ala qhive kea ipi Alhou no kümsü chile keu eno amlo ime keu, ninguno akhoto shi itiji akini lo Alhou no amlo ime vekeu tipau ithulu ani. Ni itiji, ni kukhomi qo vilo ishi pini shiani. Alhou no pesü alakhi, kütüta lakhi papa tsani. Khemgha ikeu lakhi lo akemi ghi ani, amtau lakhi lo akemi ghi ani, akchuniu lakhi lo akemi ghi ani, chimemi lakhi lo akemi ghi ani, mighimi lakhi lo akemi ghi ani, aveksa lakhi lo akemi ghi ani. Ighono ilila ikeu alokughuno, ayeghi küxü ye pano uthono ipi keu tipau alongu akemi ghi ani. Nono kiu kiu alongu aghi pinam, o lakhi tipau lo Alhou ye oju pesü amlo ime amo ma ni kukhomi qo. Tsala Alhou no oju pesü, ne kushe no Saul pesü akükau shive kea ipi ke toi. Ni kushe timi hipau pesü, totimi hipau pesü, ni kushe alakhi hipau lo khivekea. Kushe li pesü akighi ala, alo kütsü ala, pikthi shikthi ala, kini küla ala, alo kughuna ala, ni kushe khivekea ipi Alhou no tishi ikujoju pesü kümsa gha ye. O ti api ashokulo ghi no kwa. Ningu ye Ampeu lo api ashokulo ghi. Kughengu pana lakhi kivi ni tsükeu ye. Pana lakhi khipau ni tsükela ni pelo tipa ala na pa jukuvu shi api nke ono. Pa jaje shi pe ni keghengu no ni khepe pa nke. Ikeu ningu no ni alo ngo mthave agha ye. Alhou no lo shi pusüvetsü ani na we. Ningu no Yekikthi akiniu akedo 23 ajo 15 ajo 22, ajo 12, eno itaghi akedo 24 ajo 7 tikümtsü yekikthi akiniu tile no ithulu nani ike. Tile totimi lakhi ghili ithulu ani. Totimi hipau ye lije Athalia ishi püzüna akükaliu totimi kümtsü gholo akükau David na akükau lakhi lo ngo keu lo iqalu keu tipau ye totimi hipau ke. Ighono pakta keu ala Alhou no li khitsae. Ipu li ghili akighiche shi aktsügha la kibe shi timiqo no li ghili küghai ishi pi kucho yesü na pi ani. Ikemu li ghili kügha keu tipau ye akivi gholau no kügha moi. Ipu aktsügha la kibe shi talk of the town. Li ghili hulo keu ghi aktsügha la kibe shi timiqo no kügha kemu te tipau ye alhoksa lau no. Li lhoksa akükaliu, lhoksa akükaliu kikhikila akükaliu khekza ipikeu tipau no chitoi timiqo no kügha ke. Ipu li hipau ye ighono phui thai, ikemu thai lo kütai shi pani, ighono over smart ipi ishi kucho yesü na, kucho yesü hekphomi no li ghili pesü pitsükeu. Pa ye ighono thai lo kütü. Eno itaghi aphila ajiqo pili akeu, pau aghani kümtsü amqülhoksa tipau no pilche qho pilche ghi, papi kümtsü la amqülhoksa no chitoi pilche chekimi totimi lakhi ishi pe. Eno pano putho pucho zümo iqamo pu kümsü chekeu, kughu chekeu, mla chekeu tipau ye. Kishipu timi püxakulu veni kena, timi pelo khilemu pangu no akiviu shi peni shimo, timi pelo khilemu pa heche pa veche, momu pa toi peni shimo keu, akükümsü tipaqo alolo xapusü xü chekeu totimi lakhi. Tipau lo kila, li ye aghümiu lo ikiqi lo vei. Aghümiu lo ikiqi lo ve püzüna tishena akthi sholu vekeu tipau li ghili ithulu nani. Totimi hipau ghili, ighono alhoksa lana timi no pakta keu shi kügha keu tipau ye, ningu khuno timi pelo tishi ni ghili alhoksa lono kügha peni shamo thono. Ikemu alo kela uno za hupu kivi ku kea, pana ali phekeu ghi aghile kucho, pana ikhoi ghi kea ze ala kiche ghi kea pa küta, kutoi ma alo kea, pana akighini shepa itaghi pa akighini tipau no, wa aphi kümtsü lümlümi, lo timiqo no goosebump apcheni shile. Ike aphi kümtsü lümlümi tishi, ipüzüna aza hupu kivi. Pana asa holo xükeu ghi aghile kucho aza hupu. Asa ho kümtsü pana itsü hu no kile lo pa akighini shi, hu no kile lo pa akighini shi. Itsü timi no sani ni ani, ave sani keu keu, mto msha ani keu alo ino mla na keu kibo kümtsü pana ilo ke aza hupu kivi le. Mo na ma aza hupu tsü kini je kini alo kuthu lo kimiye keu kupu keu tipau no li lolo. Chitoi ke aza hipau ye alo kepi. Ningu ye timi pelo tishi ningu ghili kügha peni shi ke thono. Khilemu akükaliu Athalia ghili kügha ke toi kügha peni shimo putsai. Tiye ningu no itaghi xü kithe kuchou shilu püzü akivi laghi lono pe phelu masa keu. Alhou no alo kütsü pesü ni kümgha pa tsü akeu tipau akivi laghi lono. Timi lau akivi küsa jelu. Khilemu timi pelo no. Ai, nya, aphi amni ghi ne pe puche ke toi keu timi pelo pe peni shimo ke. Akikla axamu no arrange shi pe khikeu tighi. Ixamu no toi timi pelo no tishi khipeni shimo. Axamu no ghi ikila pe pa keu ye pa küta keu khini shi ke thono timi pelo no ikila ake toi keu xamu no peghi peni shimo. Tiphimni jeli ghi ne pe keu ye timi pelo pe peni shimo. Tiye Athalia wu aghau lhoksa ningu phila akeu ke ishi pi peni we. Tighenguno itiji, ni lolo aghau lhoksa tipaqo peghi cheghi aye. Ningu ye Athalia küxü lono shikalu püzü tipau haleve masani. Kughengu li küxü lo ye ayeghi lo mgha mo keu tipau no kibe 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 sholu keu tipau ithulu nani ike. Kughengu li no aghümiu lo ikiqi lo vekena tilehi aghümi no li pi thiveke. Li ye thive. Thiveke mtsa lono asükumo tipau ghi ghora li no ikupu hu oche keu le. Ghora gari tipau no qoda pini vepüzü akumo ghi khunomu ithumla vekeu. Ipu timi khunomu li no thiveke ghulo kila amlo imeno we. Kishiva kea, asükumo kutoi va kea, wo kini veke pu shani, juice veke pu shani, keu alo tila kim li küka khola akemi timi khunomu akughu pu shi li jukughu no mo pena. Tiye kutoi amlo ghime pu kea. Tiye tipau ye li no xüsüsü ighive keu, Li küxü, li kükümsü, li ghushoghili tipau vecheo no ado titoi keu sholuve ke. Li ye khuna nga ke ape na pa ye. Jezebel akükaliu na nga ke. Jezebel ngo Ahab pamau anga. Ike Jezebel ghi ghilo vepüzü na tishena. Li ye pakta keu, akithi küsa shive püzü, atsüna li ji kümtsü mine vekeu. Ena Athalia na thikeghulo kile ye, liu ye itaghi atsüna mine keu kumo püzü, ghorana akumo kümtsü qoda vekeu tipau ithulu ani. Ikele ye itaghi panapu, li napu, Ahazia ipikeu tipau ghi akükau lakhi lo ikughilu. Kele ita Ahazia tipau ghi ghilo na thive. Kümsüjule, abza na ghilo na thive pu, ta aza na ghilo na thive pu, itaghi paghi ghilo na thive ke, ghi kithi tipau no, kibe, kibe, kibe süsü ighi keu, ningu no hile ithulu ani. Tiye kutoi amlo küsa pu kea. Ningu itiji hile lo ghi kemiqo, amlo lo kükümsü lo, khaghi, iza, ibza ye, isi ye, tishive pena, ghilo na thive pena, pa ye gho na lhoi khove pike, nighi pato ive na sai, pa ye ghilo na thive pike, ni pato ive na sai, pa ye aküsü kushu kha pakta keu shi süve puna thive pike, nighi pato ive na sai ipi. Msa chekeu, msa chekeu, kümsü kimghei chekeu, ni mlolo na Alhou kuthu tipau kümsü chekeu, itiji Alhou no ipi, ningu lau no tipau haleve lo, haleve lo panye, ikhive lo panye, akümsa tipau ye Saitan lo no ighi keu ke no, Athalia no toi, mghamo keu ahasa, aghime tipau no ni shou, khaghi na ni pu, ni za na ni sü na ni bza na kibe, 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 tishi xü ighi pa pa nge no nighi ishive na sa, ipi chekeu tipau, itiji, Ampeu no olau no ikhi süve süni shani timi khuno kuchokcho shi Alhou lo khaide pa akho kighe shena Alhou lo ighi kena omlo lo msa chekeu, lipi chekeu. Izana womb cancer shive ke nighi cancer shive mtha ke kwa. Ibzana, ghono pakta keu shi, aghi chegme pakta keu, aküsü kushu kha shive pu, thive ke nighi ti shive mtha ke kwa, ishilai. Süni sha momu ningu no alo kivishi tipau welcome sha uve cheni. Ike akümsa tipaqo kuchou pu ipa akükümsü lono ni sasü kuchou no tishive chekeu aghau tipaqo kuchou pu itiji ishi revival hipau kuha keu vecheo no aghau tipau haleve lo eno tipau ni lau no ikhi süve süpeni ke ningu ye Alhou züla khaide ghi masa ani. Athalia no küxü ye kutoi kümsa kimishi pu kela ighono ningu no chilu keghulo kila, eno philu keghulo kila, ighono ahu kümqo kümza shi li ghili philu ani. Aküxü lo iqhighai mla keu, saksa li mla keu, asheshi agholau no kukumu akikithi lono shi mla ve keu, ibzü no, ighono mighi mghai, putho pucho mla ani shi, putho pucho ino kukümsa ani kela tipau shikhimo kekutolo, igholo iqhemi, ikukphumi, hokümkha lo akemi ghi püzümo, pu khokho shi tsatsa shi, timi lo mgha keu ghi mtha, timi ye zani keu ithulu ani kela mtha, ni kito kisüghü no ye sakütü pu, kiti lo aichighi khakhe, aichighi chighi khakhe hove keghulo kila khümüzü hughi lo pa ino tina, khokho shi tsatsa shi ati ani lo qovilo mtha papa shi, hipau mla velo, hipau shi velo, thoghu ye ado kaha kepi, tishi hakte akela na, lena. Ni kisüghü no alakhi ghüza khive keu, aküsü kiniu no tipau ghüza ve keu. Ningu küxü lo titoi keu qo kutomo, sholuve aghi cheni kehu. Ningu ye tipaqo kuchou pu lono, xü kitheve kemi ye, eno küpülümi totimi ye tipaqo kuchou pu lono, kutopu ilma sa keu tipau ithulu ani. Aza lakhi no alokütsü thakhile mighe keli khe pa ye. Ipu kha, aki ale shi keu, ku shikela akuchou pu kha akimi müsümo püzü pana, iulo keu khapu pukshe, asa tu kümtsü tishi khapu no mlai tha keu tipau shi cheke, tipau ghulo kila. Alhou ye lono ighono mighi mghai keu le, iqhoiqi kela ghi asheshi no iqhoiqi mtha, akümla mla keu ghi asheshi no shi mtha, püka mighi mghai keu pakta keu shi cheke ghulo kila. Li ye, ashou ti, tini, bazar lo u cheke ghulo kila na, anemgha hami luni no gari sasü upuno te ayeghi lo ikeghi pu ala katha keghulo kila. Amlo no kümza kumo mighe cheni keu hila ithulu azu kuani kela mjumo ve pu akimghe shi ala katha kela na gari no kütau no ighi püzü na shokulu ve püzü na tishena. Aghüza zaku tipau khapsü adoku sho alpa lo züche pu tishena akhü kishe khave ke. Aküxü tipau, ighono amlo ghime pushi, ave küsa pushi, akibo lo mkümtsü no kukhu kimji shi, eno li ghime tipau, li no pukhe mla keu, aghime pakta keu tipau, sholuve keu tipau ye, tili no lesson ithulu keu. Ighono nino shi thelu masa keu tipau ye, kuku mlai thanam, ashi küxü aghungu xü kümtsü lo ighono kithi ki ishi agho lau no, kuku mpa do paghulo keu acheni ke, achipi lono mla masa kena ipi tishi kümsü lo ye, eno totimi kutomo no tili no akükümsü kililu keu eno, hiktepu ye shikchepu kumo na ishi pi kümsülu keu tipau ghi shiloi. Ningu Alhou no ni pesü khipa ala khitsükela tipau alana. Itaghi Nino tipau alo ngo thipuno tilehi no Alhou jukivi shilu masa keu, eno niu xü kikithe küxü tipau pephe masa keu, ighono akhoto shiani. Ninguno itaghi kuchou yesü lo totimi lakhi, paje Rachel ipikeu tipau ghili ithulu nani, ike totimi hipau ghili ye, bothu 129, ajo 9, ajo 17, eno 120 ajo 27, hili no totimi hipau ghili ithulu nani. Totimi hipau ye Jacob nipu lo, ike, li ighono aki, phuithai kemi eno ighono ajukaghi kivimi totimi ke. Ikemu li philo thime jeli khipaqo pighi chekela. Kuchou yesü tsaqü phukthoi lo keghulo kila li no pighi chekeu thime hipaqo ithulu aniwe. Ike totimi hipau ye, khikhi ampe Jacob no pa luni keghenguno pa pesü pani pushi pe, li pesü pani pushi keghenguno ampe 14 anguno qhekeno tipau ke. Ike li ye totimi hipau ye ighono ala kimnime ishi pani atughuno. Tipa shelo li ye ajukoghi kivi pakta keu, ipu pa ajukoghi kivi ghenguno Jacob ghi ighono pa jalo vepuno palu ke. Ike li ye ajukoghi kivi tipau pukhu pesü kümza kumo kheza chekeu, li jukoghi kivi shou pukhu pesü kheza chekeu totimi lakhi. Eno li ye afo ju, liu afo Leah tipau ju anheshu che, anhekushu alolo pighi chekeu totimi lakhi. Li ye ighono amlo idekalo. Kono amlo ide vengeno athiu azu kumjumo, ikemu alhokuthu lo amlo kighide tipau no aulo pe ake toi püzü. Amlo ide no pa ye timi ghekucho pini, timi ghüza khivekeu, timi shikighi mekhekeu tipau li mlo kighide vecho tishi chekeu. Eno li ye alhokuthu lo agho agho shi, timi tsa kumo inimo, apaza tsa, achiaitiu tsa, akimi tsa mu akhoto shi inimo, ikemu alhokuthu lo agho agho shi, pano kupe angela tipau likhi shi chekeu. Eno li ye Jehovah Alhou nino pulu chekeu lhou likhi kumo püzü pa ye itaghi asatu kümla, khaghatu papu no mla chekeu tipau ghi pa ye mla chekeu shi ithulu ani. Eno totimi hipau no, papu khaghatu akupu panana pesü mla chekeu, apu khaghatu tipau pukal vesike, li ye küpka mla ke ishi pi kuchou yesü no pe. Eno itaghi li ye akimkeu. Kughengu khaghatu tipau puka pesü papu no kikhive püzü no wo chekeghulo kila, apu no, ya, khuno iu hipau pukal va tsa kea, ipüzü no panongu hasüsü ighi ke ipu. Khuno luva kela mzasü papa shile püna anyemgha kümtsü lhe am, akha kümtsü lhe jupa ithumla. Ikela ye Rachel no pa ye pano puka pe chenikeu, tipau apikumsho lo süpu tipau shou iqave püzü no tisheno papu vilo, ipo, oshikimthi nye puthol ma kea, akipimi khivesü le nye, nye toti lha ye po anike, nye puthol amo kea ono ikime pa akipimi khivesü lo shipile. Akimki, miki papu lau tishi miki keu tipau ithulu ani. Eno li no, li ye akimi xukutho püzü no, akimi kipe kulu püzü no cheno akimi pelo no, atsa lhoksa kutomo pive püno tipau lono angusü shive pekeu totimi ke. Li küxü lo we, Alhou no phuithai keu, shitsa shighai keu, ajukoghi kivi, eno thokhakucho pu pesü li kümgha tsü kemu, li lolo hipaqo, alhoksa hipaqo pighi chekeu tipau vecho no, li no kishi mgha mo vekela, hili no kuchou yesü lono ithulu ani, ike. Ningu küxü lo Alhou no akivi kutomo ni kümgha va tsa kemu, akivi tipau ye küsü pesü khive pu, pano akivi ni tsükeu tipau ye hula khive pu, alhoksa ku kela tipau no, alhokuthu tsala kipetsü tipau thaktsüghi kithe shikimthe kithe pu tipau akughupu shi pe ithau vena pa ye, li toi ahasa pu kutomo sholu venani ipi ningu no ithulu ani, ike. Totimi hipau ye, kughengu no li no, atiani li ithumla no akeno tipau dolo ghi kümza kumo akimi putakhi, akimi lomi pikhi, papa shi anu itsülo ipi le, ipi akimi vilo tipikeu, akimi mlo shipüsa tsükeu, akimi mlo ghuju tsükeu, ye tile no khile no kulo no saghi pu tsüveni kea le, Alhou no tsümo keno, ike titoi keu tishi akimi mlo ghuju tsükeu totimi lakhi kewe, ishi püzü no ashe khala no, akha, adokusho xüsü ighive kethau no Alhou no anu pesü li kümgha tsü ke. Anu atughu Joseph kümgha tsü, eno akiniu ye Benjamin kümgha tsü ke. Benjamin ngo Joseph kümau aza ke totimi hipau ye. Ikele ye pano anu ashe khau puno akeghulo kilo no li ye athuthu ashe kha, ashe khau shive püzü no pakhu kishe khave ke. Kughengu no pano anu tipau akiniu ashe khau puno akeno tipau ghulo kilo. Patuthu ashe khau sü thanya akeghulo kilo no pano anu hipau je shuphe tsü. Ike anu hipau je pesü Benoni ipi kutsülo. Kughengu pa ye amlo ghime nushiva ke ishi pi aza hipau no aje tipau khivesü pu pa ye tino ashe kha shive püzü no thive ke. Totimi hipau küxü lo ala kimne lukümkha kahakeu, Alhou no kishi kishi kümgha tsa anam tipau lo lukümkha shimo püzü no ala mine keu, au no lunshi, itaghi lunshi, itaghi kükümsü pau shiveni shikeu tipau no chito keu vechewo no li ye ashekha lo kükümgha kivi Alhou no we, Jacob no tiani liqo gholo ghi pakta keu lono Benjamin ngo Joseph küma kümgha vesü keu, panu Joseph no nguno Egypt lo governor shive keu kutolo ghi shikemu aza hipau ye, anu hipau küma kichekho ije mlave, küma xathi khochu mlave, küma no ajaje kivi qesaghi tsükeu tipau li ye ithulu mlave ke. Ti kümtsü liu hi toikeu akhua ye, hijeje hi li no alhoksa, hipaqo lojipu hipau no li pe ithakhi ghive keu ghenguno li ye, axi khove püzü no akükümgha tipaqo kümtsü vezüve keu shi ithulu ani. Ningu küxü lo Alhou no ningu kümgha tsü chekeu, ningu kimiye chekeu, hesa kha kümla. Ipa ghoche kivi kutomo itiji hile lo ghi akemi, aza noqo ilimi noqo totimi epikeu thakhi pa küta keu, Alhou no ningu juko ghi, lo khipe pa tsa keu lono huthu süsü itaghi, ajeli ningu pelo ashi küxü aghungu küxü lo kümza kumo, shilu pe chekeu, mulalu pe chekeu, tolu pe chekeu, ajeli kümza kumo, akivi ningu küxü lo süpe pa ani. Kemu tipau hesa mthave püzü no alhoksa, kititi alhoksa nilo lo akeu tipau ghapesü kije shikitheve keu aghi ye tiye kutoi kümsa kimishi pu kea. Nino Alhou no nitsükeu lo lukümkha shi mlave püzü, Alhou shikimthi mthave pu, ala mine itaghi lunshi, itaghi lunshi ve no pa ye kümsa kimishi pu. Eno ishi tüqhodo hipau lo, ado aghulo ki tipau ighono kümsa kimishi pu ala kha keu, khoto shi ningu totimi qo no kutomo, hekime kimne tipau vechewo no, hekime tipau alau ithulu püzü no, akimi ghi sümo no mqa ino kishipu ino shitsa sheno, mza saghi masa kela ighono pükapütsa püzü, hekime tipau mza ani ipi tipau lono, atuxulo ilu love ani we, anepu kümtsü ilu love ani, aniba lo ilu heda pini ve ani, ipu tipau lo ilove no pa ye, ide ipeghi mlave ani, akibo ikhave ani, ikhüve ani, ibove ani, ipu tisheno, ikhave keu ghulo kila, thokha kümtsü kahava no we, akimi gholo no ikha kütüta shive keu, eno atianli tipau ghi kahave keu, atianli ye ado kitila hami likhimu, atianli lo mchum no aphike, itimi aphike, tipau dolo likhimu, ino tucho mjo sa ghi nge kha ikhave pima, anga ye, apu ye gholo paghi sümo kea, ipa pa ye, kiptimi qo no kupe ani kea, akimi no qo no kupe ani kea. Moile timi putho pucho phone lo ngo ave kea, atianli ghenguno akighini shitsü kekumo, atianli lesson shika kekumo, achuku kusho atianli tsüje kekumo, püzü no, pa ngo ava ke, khile no atianli paulo süsü kea pi, tiu piu ve ani, ipu, amlo ghi mepu, ado aghulo ki hipau ningu no sasü kusho lo akeu, iki hu ti kümsü, nino ku ani kela tipau lukümkha, tipau lo lukümkha shi Alhou shikimthi mthave pu, ala mine keu vechewo no, hi toikeu ikiqi lo ghi veno, ningu ye anepu atuxulo ikiqi lo vekeu timi kutomo shive ani ke, ningu no itiji Alhou vilo, ni pelo no Alhou, nono ku ikümgha tsü kela, nono ipelo no ku service shi ani pe, ku business shi ani pe, ikimi no ku laküla, ngo pu ku saghi ani, ipu ino kititi a, ku kela aghutu shikeu lono, atsamgha shikeu lono, axone bepe jekeu lono, mopnamu ino dukan tachu shikeu lono, ino ku shikela no ku ithulu ani kela. Tipau pesü oshikimthi khi ikhulu kepu küka itsülo pi. Ni itiji aza kümtsü pelo tipau ghenguno Alhou vilo ni kupeni shi ani keni. Ni lolo kughou no ala kimni ighiveni keno. Kümtsü pukho kholeve ani, minute second dolono pukho kholeve püzü Alhou kükümgha, ashi kükümgha, aghungu kükümgha, kümtsü vezüve ani ke. Tighenguno ningu Rachel no küxü lono kiche kipe tipau ithulu ni. Anu kivi we, aje kipe akughushunu no li kümgha tsü kemu li tipaqo ajumu ithumla no pi. Tipaqo no ku shilu kela kumu ithimo ve kithigha lo iqhive keno. Kithimi no ku ithini kea, ku chiluni kea, ku ithuluni kea, li ye kumu alo kivi tipau kahave no shi we. Kükümgha tipau vezüve ke. Tighenguno ningu ye Alhou shikimthi khi xülono. Alhou no ye kutoi alo kea. Kükümgha qo kihi julo, Alhou no kümgha tsü kepi julo. Pano ni kümgha tsü keu ye la, hesa kha kümla keno kwa. Nino kum kaha kagha shi apa ye, tipau ghi tsüpa ghi, tipau tsüpa ghi, tile ghi mlave tsa ghi keu no hesa kha kümla keke. Tipaqo akivi küdau Alhou no nitsü keu tipau hesa thi kemu shini ningu qo, tipau hesa thi ghi Alhou pulu kemu shini, tipau hesa thi ghi küpülümi totimi shini. Ikemu Alhou küsa küdau no akhoto shuve no apa ye kümsa kimishi pa ani pi ningu no Rachel küxü lono ithulu ani. Totimi ighono asachu akivi, li vecheono kükümgha kutomo süghili keu, Bible lo kutomo ani va, ikemu example lakhi li ghili pesü pini shi ani ike. Totimi hipau ghili ye xaküthami kaku, akedo 4 ajo 4, eno itaghi akedo 5 ajo 1 lono 7, ajo 1, 7 eno Ibrimi akedo 11 ajo 32, hipaqo lono totimi hipau ghili ithulu nani. Totimi hipau ye Deborah. Li ye kumla chekea. Akukuhokila, akulbohu, akeu tipau alokuthu li ye tipau sikimthe vepu kütsüpe sikhichekeu tina li kümla pukechoi. Akümla tipau mla cheke, pau profession ye tipau ke. Ikela ye akichikhipu li vechono Israel mqo aza shilve, aghungu lo paza shilve. Ipuzüna tishena alono li khakhe süsü, khakthami alo pukuve, aghishitomi alo pukuve, tungkupumi alo pukuve tsükeu alono li vechono tishi mlake. Tipau ye li lolo Alhou sümsa keu, aqhokighe, akümsa, aküghüvü, kutu, kulu, alokuthu lo Alhou no atughu, iküxü lo Alhou no atughu, ipi li no kümsüke. Ina atughu kumoi, iu shitsa no atughu kumoi, iu pikthi, iu shikthi no atughu kumoi, ikighi thilo kütsü ikaki no atughu kumoi, kemu Alhou no atughu ipi keu. Li mulolo tipau xapu ke alokuthu, tighenguno Alhou no tishi li süne khetse. Eno li lolo ti kimiye keu, kupu keu, eno iqhighai keu, kithi ki keu tipau peghi akeu tipau huno Israel ghakhu lo xükikithe tipau saghi tsei ishi pe. Itiji ningu akimji tipau ye ivechono xükikithe tipau küsaje oni, vekpha oni, kütami ghi xükikithe ghili ithipeni, kütami ghi akighini ghili, kütami ghi aküpülü ghili, kütami ghi kungugha longikeu ghili, ivechono ithipeni, ipi ani ke, ningu ye Deborah no ala ikighili masa ani ke na we. Aqhokighi ala kümsa küghüvü ala, ni chipiu kümsü pheve pu, timi no pipsa aghamta, timi no juna aghamta, timi no thaigha aghamta, timi no xisha aghamta, ikemu Alhou no isapha ani, Alhou no ighola ani, Alhou ye kupi ani kea, ipi keu, tipau no atughu. Akhoto shilve keu, ningu kümtsü no tipau küpülü peghili masa keu, ningu no Deborah küxü lono ithulu ani. Totimi lakhi akulbohu mithe chekeu tipau pesü, hi toi keu süne kheve keu ye, aqhokighi shilve keu vechono kepi. Aza lakhi akukuholo, akimi no akukuholo chowkidar shicheke. Ike aza hipau no, ikimi no chowkidar ke, ikemu aje no paje, ike tono akümla ino mlani ipi vepu. Li no iqi khokhinelve, ipuzüna, nakha tsü akukuho kila, achope pesü akukuho ki khuke ghulo kila, ishi akighini shiche bani aza hipau no. Alhou, akukuho ki hipau lo, kini mpuku qholo no ghi akhine ikighi keu ani, kije mpuku qholo no akhine ikighi keu ani, Alhou qe mpuku qholo no akhine ikighi keu ani, küpülü thove kemi mpuku qholo no ikighi keu ani, kumlhomi mi ghi, michimemi samemi, ave küsami, anhezü kibiji, akighini nhezü lono opsa chekemi, tipaqo pukhu qholo no ikighi keu khine, hipaqo kümtsü ani ke. Ino kughono hipaqo khukumqo keno, hipaqo shikimthe keno titoi. Ampeu no tipaqo timi tipaqo kümghatsü ke toi, ikümghatsü lo ipi keu. Aza tipau no alokuthu tishi, akighini shighi aki khuche shipe, akukuho ki tipau shikimthe che. Ikela ye Alhou no, tetiye khaghi ghili pe amo, itolomi, adoksho kumolomi ghili pe ani. Ike, Alhou no akümza pushi li kighini khoshile tsüpüzü no, li süne khetsü, eno li kümgha tsüpüzü, kümsü momthe keu alo li saiku khitsei. Timi no Alhou süje ghi keghulo kila, thoka kümtsü tokulu pani, Alhou ghengu ye thoka kümtsü tokulu pani ipi. Matha tsa kiviu akedo, 17 ajo 20 lo, ololo, aghane lo tipa ilkhim aküpülü aghi na paye, naghuto kikha hipau vilo iqesü azüghü lo ilo velo ipi namu tighi shilve nani shipi. Ampeu Jisü no atsa hipau pikewe. O tiye kutoi alo kepu tsa kea le. Kutoi alo kea. Ni küpülü no we Ampeu ye tiji ningu vilo o küpülü agha pa ye aghi masai. O küpülü tipau ye aki hipau pa ye aghi masai pipe amo ye kemu. Aghane lo tipa ilkhim. Aghane lo ti tipau ye aye khala time jeli kümtsü gholo aghulo akulo tiu. Ane ti kümsa ye pishipo ithulu chemo keu lo tikewe. Kemu Alhou ye tipau ghi akhoto shi hesa tsa ani, ipüzü ningu vilo, tipa ilkhim agha pa ye. Nono ku khukela ino tsüveni, ino pala tipau shilpeni, ishipi peni. Alhou ye kutoi akichikhipu kepu, pa ye kutoi ningu kimiye acheni kea. Ningu vilo kümza pu tipau khamo ikemu kitila tipau amlo kuchop no pasho pülbe keu, pükhübel keu tipau vechono, pano tishi kümghatsü ne pani. Ikemu, ningu küpülümi qo, totilimi qo, aza noqo, ishi ningu ye ku küpülü pighi ani kea pena pai. Amlo kughupo tipau no we, aye ghila akichikhi ino itiji nongu vilo, amlo ibo cheke qo pe khele pa nongu kümsü namu pe khem thala. Ike amlo kughupo no, o ti ai bidi kea la ne pa, asa sa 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 ne mtha vai la. Ai kin kea la ne pa, asa sa sa ne kümsü ma vai, ishi ke toi keu la. Ai, ti toi keu no, ihulo keu amlo kughubo kümza kumo shive keu ningu no ithulu ani pu. Amlo kughubo tipau no, Alhou sa ghi kümsüma khava. Ai, ti ja akukuholo ke new pastor no, ai, ghila ki khau kucho shi kütsü. Ipu pano kütsü keu kümsü ivile pe akeu toi, ka, ghila imlo chishi chishi kucho pu nyela. Alo kivi pakta keu shi ghaina cho. Ye ki ksao, pastor ye ku toi keu kütsü kela, nye kuho mo ve keu shi kimthi ivile ghi pisile pe na ba. Oi, zile mthava kümsüma khoi vai. Akhoi kilo ngo akela pana pe akela yak chupu ivile pe ani kasha akela ni the. Kom kümsüm la vai. La. Amlo kughubo. Alhou sa tipau nilo lo khemla keu. Kucho yesü mlo pte lakhi mshimla keu küpülümi ghi aghi cheni. Kutomo ishi küpülümi aza noqo akichi qhipu mlo pite ka hi to toi to toi. Akhola tishi memory shi ngo püzü na phila kemi kutomo ani pu. Tipau ye ningu brain exercise ghenguno. Iko na ki khau kewe. Ningu no. Aghungu küxü laghi ala shilani, ashi küxü laghi, kümza kumo ni kho ni ji ghengu ghi ala shilakeu, Alhou sa hipau phipu kümza kumo mlo pte shena kha, ina khe do, avelau do, maya, alikhul sha kela nam, ma apnem gha isha kelam, tipau mlo pte shilukeu, kutomo acheni, kemu itaghi kutomo no tishi, Alhou sa, amlo lo, khimla vekeu, kümsüma vekeu, tipau ghi shive acheni ke. Ike, nina amlo ibo keu tipau vechono, ningu ye, Alhou kümla, pana ni küxü lo mla tsükeu tipau ghi kümsüma vecheni. Ningu kutomo no, new testimony pichilo pikeu lo kila. Ye, ni kümsüma vano kwa, ni kumpela na baptist shikela tighi mthava, ni na kila kupu shikeu atsala tipau ghi mthava. Ipu ni kughono Alhou no ikhine khisikela ni tighi mthava. Le. Alhou no ni küxü lo mla tsüchekeu, o küxü lo mla tsüchekeu, ye achi qhibo no shapi. Pana o shipivitsü, pana o khine khitsü, pana o khalu, pana o kighini khoshile tsüpo o kimi shipivetsü, pana o kighini vecho o tiani shipivetsü, pana o kibo khakhetsü, o kibo shipivitsü, o kibo kuphusü, o kibo na ave pu shakeu, inkukeu kümsü, pana tishi kümghatsü. Ikela ye, ningu ye. New testimony ye jule pe na pa kutomo no ye mla veni kemi ghi aghi cheni pu. Ighono amlo sakti ke. Ningu no Durana Mother School WSB ke vechono shipüzü na. Akukuho kutomo, akukuho lobdi küthü la Durana Mother School tsüsüsü ighiva. Tipau dolo aza kutomo no pau testimony mtha vekemi aghi. Ighono amlo sakte. Tikümtsü amlo kughubo vechono. Tono ningu itiji amlo kughubo tipau ampeu no ningu lala. Ikhi suvetsü penikeu ningu ye Alhou vile ni khuma sani. Ipu ni pelo amlo te khoil pelo pu. Atsala, atsala, atsala la Alhou no kuni la umla tsangena. Pana kishi ni shika, pana kishi ni khakhe, pana kishi imlo ghi me veksa lana pana ikupu spui lo kongna tsükela. Ena pana ni küxü lo kumla tsükela tipau anile, anile shi. Kutomo no diary maintain shipu no yesü kha cheni. Ipüzü na Alhou kümla ishi kepi. Maye tungkupu tsa, Alhou lau no kütüghü keu tsa, tsa ighi keu tipaqo kucho pu yekthi pekhi keu ghi sha cheni. Ighono aloi, kemu itaghi hami ye, tipaqo kümsüma ha kümsüma veche gha ye. Ningu ye, aküpülü küxü lo amlo kite hipau ighono akhoto shani no kwa. Nimlo te khoi ya gha uno, Alhou kikime tipau te khoi. Alhou no ishi ipa laghi, ipa laghi kime tsükepi nina kümsülu kela. Alhou vile, nono tishi tile ghi kime le, nono tile ghi khakhe le, nono tile ghi kini khochile tsüla pe. Alhou ye kutoi amlo kiqi shini ti. Pa ye alo kivi shi nani shi, o ju pesü alo kivi shi nani shi. Tighenguno ningu amlo kite tipau Alhou vile inkha ani. Ningu aza noqo no ithulu masa keu. Xükikithe hipau ye. Xükithe keu kümla hipau ye. Aza noqo vechono vekpha la cheni. Eno itaghi vekpha ama ye sakeu. Ningu ye Alhou instrument lakhi shipüzü na. Pana ni lau kumla va kela tipau, ni na mla pesü kütami piye, kütami lau xü pesü piye lukeu tipau, shima sa kepu, ighono akhoto shani. Ipu tipau shiluni keu tipau ye. Deborah na ghola na xülve keu vechono shiluni kutani. Timi lakhi, paje John Robert ipikeu hipano. Ghono pana xükithe luve kena, xükikithe hipau pana michel luve keghulo kila paye. Putho pucho kuno tsütsü shi qa akighini shikeu tipau no, pa kimiji eno tina pa pulo kuchou pa wu hobby ilhove ke. Ishi püzü na pa ye alokuthu lo tishi qa kuno tsütsü shi akighini shiche. Ningu no kutomo mlo kükümsü la qa akighini shikeu, momu qa keu tipau ye. Ighono tomo chimo keu, miqhemle keu vechono qa ani kagha shighi kümsü veche ke, ikemu tikumo ipu. Timi khuno lo la aghungu kimithe ani kena, aghungu kimithe no khuno lo lo chito ipu tipau no kipe kula ani kela, tipau no na qa lo ani thono, tipau no na anhezü pili lo ani thono, tipau no na aghungu nhezü piji ani thono. Kughengu aghungu kimithe alo lo chito ipi ghi va ke aghungu alo lo akeu tipau no qoli ipi ghi keghulo kila, aghungu nhezü piji khilo ani, anhe thilo no anhezü qo ipi ghi lupu tipau no Alhou mla pütsa khilo ani. Anhezü kipji vecho no Alhou pütsa lo chekeu, Hana no qanhemu lo Alhou pütsa keu ningu no ithulu ani no Alhou no pa kini khoshile shile sükeu. Hagar ye Abraham nipu ami shiu ke, pa ye, aba Alhou ye pa kini khoshile tsü mala ishi pighi kümsü nani kemu. Hagar no asayeli khalo püzü no, kuno tsütsü shi qa pamlo ghime shi. Pa küqa, pa kümlo tipau, pe phe ake ghulo kela Alhou kungumne ighena pa vilo. Tavelo, o küqa lono tavelo, o mlo ghime lono tavelo. Ino, o nu hipau pesü, ashaye kuloghi lakhi shisü nani ke. Panu Ishmael hipau pesü no, ashaye kuloghi shisü ni pi. Hagar no kuno tsütsü shi mlo qa kela no, Alhou kungumne ighi pu livile tipeno kwa. Ipu ishi ye Hagar nu Ishmael kukupo ishi woye. Aye kha kümtsü, ningu ho kümkha kümtsü, sükümghi pesü khaye keu tipau ningu no ithulu ani. Ampeu Alhou ye, totimi qo no qanhemu lo pa phuyeghi kela, khilemu anhethimi vechemo, pa ye akini kuju pesü mo vechemo ekemu, tikümtsü pa no hesa pesü khitsü cheni. Leshele no ningu vilo pike, niu anhezü kipji kümtsü Ampeu no mighe kepesü pau akla bohu lo khive cheni pena. Eno kughou pa no tipau pesü niküsü qala le khesü kena tilina, ni pela pau kükümgha ithulu pe cheni pe. O tiye kutoi atsa kivi kea, Ampeu Alhou ye ni nhezü kipji lakhi mükilhe vesü chemo. Hotoli, o nhezü hipau ye palo kutove angava, no khiche imi vilo pe acheni kea, khiche imo nhezü piji acheni kea, ni angava, piji kevelo ipi, Alhou ye kughou ni vilo tishi pimoe. Ikemu, khiche ni no piji kithekela alo kivishi, mighelu kithe, mighelu kithe, mighelu kithe pu tipau pesü, ningu kütsü qala le khesü acheni. Qa akighini shikeu, mlo qa akighini shikeu, anhezü piji akighini shikeu tipau pesü. Ningu no shilve keu likhi kumo pu, itaghi Bible no ningu vilo pe akeu Jeremiah akeu 9 ajo 20 lo ningu vilo pe akeu tipau ye. Aza no qo, totimi qo, qa akighini shikeu tipau ye, o likhi kumo pu, o nga totimi qo ghi shikalo ipi, atsa tipau pesü pi püpani. Tighenguno, qa keu ye mqhemle keu ghenguno mo kemu, Alhou mlo lelu chekeu kihu, anhezü piji qa akighini shikeu tina, küpülümi nanoe ipi ithulu ani. Ono, John Robert hipau no, xükikithe hipau, pakta keu shi luve kena tile hipa ye, putho pucho akighini shi ani shikeu, eno itaghi, pa ye anachu ke züqhoghi akighini shive keu, anachu ake toi, chashu ake toi, akighini shikeu, tipau no, palho aye shilve püzü kümza kumo, akighini shi thuve ke, ikela ye pano kha keu city tipau lo. Timi qo no kümza kumo alo lo khaidel ve püzü tishena, panongu ye Bible, küpülümi kutomo no Bible kimiye thuve, ipu dukan kila kaku je Bible je chekeu, akümsü la Bible tipau pi je khave püzü na, ashe khami ye khani shanam kahave keu tipau tükhudoghi sholve ke. Ishi ningu no aye khai polo jona pa ye, ningu ye xükthevai, ningu ye kithevai. O, kungalo ke ningu ishi mighe süsü pocheni we. Yono mighe süsü pocheni ke pi pen kemu, Bible hipau akhoto shimla ve kemu küpülümi kutomo ani. Ipüzü na, ningu no itehi aye khala, 2024 record kikla, li ju ke ghulo kila, aye khala Bible kümtsü dolo akichiu jelu keu tipau ye, America nana shilve pani, United States nana panana akichiu Bible jelu. Ikemu kümtsü ghola Bible aghulo jelu keu tipau ye, India la, North East India state lakhi Christian state ipikeu Nagaland. Hipau lono Bible kümtsü ghola aghulo jelu keu shipe pani. Te kutoi amlo ghime puke, ningu ye Bible khani shimo va keo. Anemgha town lo wono pa, anemgha kukela, kukela, achuku jeli, anemgha jeli, maye kukela, atanli mgha jeli, ihu lo keo. Khani shikemu Bible ye, Alhou tsa ye, pa keu kaku ye khani shimo ve cheni keo. Ti kümtsü ningu no, ni lhe ju masa ni pu, Bible hipau kimiye lu masa. Aza kutomo no, Bible kimiye khiya chekemi. Aza lakhi no, apu no mpe lhopung tolo ke ghulo kila, Alhou shikimthi, ipela no xighi pu ampe lhopung tolo ani peke, Alhou no ipela pakta keu mpe hi, shuna mpe hipau tolo ape keu ghenguno ino Alhou shikimthi keu shini ke püzü na, ampe kubuju Bible tipau register kulo ghila na aulo no tipau, abotolo no ashekha kutolo ye. Ike aza tipau ye, akichikhi bushi sücheke, aküsükini no ihu lo keu pu, li puna khepu aghime pa küta keu shache kemu kughono li na Bible tipau ye keu ye khilve kena tile na Alhou no akümza pushi li shipi vetse. Ipu li ye alo kughono ithulu ke. Alhou tsa philu keno, Alhou tsa yelu keno, kükümgha kulo ithono. Aza lakhi ye Bible ye khilu kemtsa Alhou no healing power pa tsa na. Papa lono itsü timi kütami ghenguno akighi shikeghulo kila, amlo küsa, amlo kümeshi, cancer patient wu ghi shipivilu kepu Alhou no tishi. Akükha tsükeu tipau, aghokulu shi amlo tsükhe shipuno Bible tipau ye khilu keghulo kila, Alhou no akükha tipau pesü li kümgha tsüke. Alhou tsa tipau lo ye akükha ani ipi ningu no ithulu ani. Ningu itaghi Alhou tsa alou kimiye kithelu masa ani. North East India la khaghi revival ighi keghulo kila, revival movement ti khaghi shisü ighi pu ti hi, 70s la revival ighi keu tipau North East la ighi keghulo kila tile akukuho la kila pastor na kuha, kupulumqo sasü kuha pu ikhaven ke ono pana ashekhau akho ikhaven keu akighini tipau shake. Pana akighini tipau shake ghulo kila apumi lakhi no puthugho püzü no kümza kuma akighini shepani pu. Alhou, oghungu kimithe ni shou ghukhi tsümo ke kutolo ni ikhamo ke, ni ophemo ke, ghukhi tsümo ke kutolo amen shinchemo pi pau no apu tipau no kümza kuma akighini shikeu tipau she. 70s la Nagaland la revival movement ighi keghulo kila akichikhi pa akümza pu. Aghungu hile kutomo, aghungu kümla tipau michelu kemi ani. Ena xükikithe zümulu panongu vecho no vekphao kemi hile ni kuko Purana Bazar Sim Baptist akukuhou lo kutomo no tishi kemi ani ke. Ike tipau ghulo kila Alhou ghungu kümla akichikhi pu shimlai. Ipu niye de, niye class 6, 7 la ache keghulo kila no ke. Ike ale phe akighini shikeu, fasting shikeu tipaqo no ka ana chukivi, akhlo chukivi, akhathi kivi chukimighi ake toi keu lakhi shipüzü no kümza kuma tishi akighini shiche. Ipu khani ala ye school time la ghi ti recess chena pa ye posüsü akho kilo pou vena ni aksa mqo. Ipu akho kilo pou pa akighini shi ale phe tishi ilhe apuno la tishi na class lo poighi, khani ala ye munu vena pa teacher na asüqa pe ghakhi, ishikeu toi keu tolo ghi shiche ke. Ikemu Alhou no, tishi nina itimi shipüzü no, aghungu hipau ghili michelu kela, alo kivi no ngo sümla pu, aghungu hipau ye kuchou ke, aghungu kümla ye hiye mütsümishei keu alo lau no ighi keu ke pu, ikhilu keghulo kila Alhou no akümza pu kümla, kutomo mla se, Alhou no tipau ghulo kila no ishi pivi se, nya, ighono, aghime pakta keu shi süpüzü no aphi kümtsü aghi ani tipau no süpüzü no niye itha keghi itha mla no aveksa shi loi dawai jeli kutomo chua ke ike vimla no akeu süche dolo no revival arlo püzü no lena Alhou no healing service lono nishi pivetsü ke. Alhou no Israel mqo sasü ampe lhobdi pitheko lalo wo pe. Ikele ye panongu pelo no uke ghulo kila ampe lhobdi dolo panongu apku khomu itai pe pe mo pe. Ipu panongu pukhoghi ingu pe mo pe le. Ikele ina akichikhi poi zo ti akichikhi ampe lhobdi dolo kishipu Israel mqo ye panongu apku khomu itai pe mo ke ti akichikhi pi na kümsa kele ye. Alhou no ishi pivetsü keu ampe hi lhobdi tache shiva we. Ipu tipau dolo aküsü tipau ilo ighi moe. Alhou she! Alhou she! Alhou she! Alhou no ningu küxü lo tishi mla tsü cheni ke we. Pano pi khive keu ye pa ye shipu che keu lhou ke. Pano pi mla ni ye ve keu tipau ye mla che keu lhou ke. Ikeu ningu küxü lo tishi mla tsü cheni na. Ampe lhobdi tache sasü ighi ve keu lhou. Itiji ningu gholo ighi ani, ningu gholo ngo ani. O kümgha tsüne shi ani, o shipivi tsüne shi ani. Küpülümiqo, o küxü, o ghungu kümtsü, o mlok chupu pesü Alhou tsü, Alhou vile ni khupeni shi ani. Alhou no tishi pi shipivi tsü pu ina le class tsüni lo ngo ake ghulo kila. Ina amlo kimthe shipüzü no Alhou vilo akighini shi. Ene klau na inke mo kela mtha, timi khuno ilu na inke la mtha, ipu class tsüni lono, tipau ghenguno akighini shikeu ti khani ala ye kujo ke pu toi keu ghi. Kemu ina Alhou vilo ishi pe, Alhou, nono ikime pu ipe lono, akimi kilo wolu pe pu klau na pa, ina klau ke ghulo kila, anga to timi lakhi itsülo, ni ilimi shi che kila, ighono, ashaji weak kuchou ke. Ikeu, akümla kükha qo ighono alo shi mla na sake to, ono ina klau pa no, anga to timi lakhi itsülo pi Alhou vilo akighini shi. Ipu tipau pelo no, ikibolo ikukuphu shi tsüpelo pi, ye ku kümsa ke ti le, akichikhi pu aghungu kimthe no Mrs. ke tono, kichetsü ke tono, ashi ghola ono kumo ke. Ike ina Alhou vilo tishi akighini shikeu, Alhou no ikighini khoshi le tsüpu ina loi klau pu anga punu keu khanda bidi dolo no Alhou no anga to timi lakhi kümgha tsü. Ipu tipau no ishi kutolo igholo ngo pu tipau no, itucho imjo pano ighini kümtsü imakho kümtsü khapu tsü cheni. Ilimiqo ghi, hile akemiqo shiaghi na, aza noqo shiaghi na. Akibolo akukuphumi aveu pu shi acheni pütsa, ipu tipau ye, Alhou lo laja chekeu tipau lo. Alhou no tishi tikutolo ghi ningu ghenguno mla vesü kepu pa ye pau lo aküka ani. Alhou no tishi ningu gholo mla tsü acheni ikeu. Ningu Aküpülü tipau Alhou shu pükhüpeni. Ningu no akighini shi acheni, ikemu kutomo no ishi picheni. Ni kümza kuma akighini shi cheni, ikemu Alhou no ikighini khosile tsüchemo keno kwa. Khe inikhu ju paha va ampeu no inikhu ama tho, ampeu no inikhu ama tho. Ipu ile fasting ghi lu ju paha, ipu ile akighini kile lo ju paha, akighini mihu lau ju paha, hiu lau ju paha puni. Ighono ka la ju pu kum kaha vai ishi pi picheni. Kemu Alhou no ningu kighini kusho khosile tsüchemo kea pena paye. Thime küthü. Ningu no thime küthü ghenguno Alhou no ningu kighini khosile tsümo vecheni. Ike atughu no akighini shi ani kemu pülü bemla keu, aküpülü kaha keu le. Ka inikhu masa inikhu ani keu kethono kuchou no Alhou ye mla nani ipi pülü bemo ke tighenguno khosile tsümo ve ani. Akiniu shighi. Ni mlo lo kütami kipimi khetsü mla pu. Timi no imlo shipüsa vetsü keu, imlo ghüza vetsü keu, iküsau no keu, ipau no keu, ikito kisüghü no keu, ikeu iu office lo kümtsa mla keu no keu, ikeu iu business lo kümtsa mla kemi no keu, khu no keu lo imlo shipüsa vetsü keu, ma ikibo lo, kütami khevele pu ikimi kipimi ghi khetsü mla pu Alhou vile inikhu kela, Alhou ye kishipu ikighini khosile tsüni kea. Ike Alhou tsa no ningu le peni. Pano ni kighini khosile tsümo keu tipau ye. Ni no kütami kipimi khetsümo ke ghenguno. Kütami khine kipimi tipau ni lolo msho pu tsüngo pu Alhou ikimi tsüle pi ke ghenguno. Pa ye akighini tipau khosile tsümo ye ishi pani. Aküthüu ithulu akeu tipau ye. Akighini ni no ighono ala küpüta ala kimine ni sala likhi Alhou vile inikhu ke. Timi kütami ghengu inikhu mo pu. O, akukho lo. Noi lo pa akighini mqo lo ngo tsümo kea. Timi kütami ghenguno inikhu masa kepu kutomo ani ke. Noi ghi pa akighini mqo lo ngo tsüli. Oi, zo, li hila ikibo ghenguno inikhu masa ani, ghenguno inikhu masa ani, laghami ghenguno inikhu masa ani. Ike na khono ni wo timi kütami ghenguno akighini shi tsüni kea la. Küpülü me pani, aghungu lo me pani ke, akükümsü tikto lo ni küpülü tipau khemto lo ghi aghi vecheni ke we. Ike la ye ampeu no pi, ni no ni sala khuni ke tsükho timi kütami ghenguno inikhu tsü masa keu tipau tsa ningu shikani. Scotland lo Hebrides Island lakhi acheke, ike island hipau lo xükithe zümulu tipau fukcho keu ighi keghulo kila aza topumi alaye mkini tipau kümana akighini shi shipani. Küma ye xükithe tipau mchelu vepüzü kümana akighini shike. Limana akighini shikeu tipau ye. Oh, hile hi island hipau lo kha kemi timi kümsü kümgha tsülo. Küma ye küma kibo ghenguno khumo, küma sala ghenguno khumo pani kemu. Apoghi tipau lo akemi. Timi lakhi ki aje ku oto pani ne shiwe ipu. Timi tipau, tipau no kibo. Timi tipa alam lo akeu, ti avesa akeu, chimemi shi akeu, amlo ime akeu, atokha shi akeu, khemgha ichukümgha ye akeu, alo ino akeu, alo kughuno kahana akeu, kupu kuno shi thokha kuchopu ani kemu pamlo lo alo kivi kahana akeu. Ampeu nono timi tipaqo, kimiye tsülo kümgha tsüle pi kümana, pama sala ye khumo pu timi kütami ghenguno tishi akighini shi thuve. Ikela ye, Alhou no Bible hipau pesü kümatsüke. Isaiah ake dolo 44 ajo 3 lo atsa hipau pesü kümatsü. Totha keu yeghi lo ino azüle khitsü nani. Eno khai keu yeghi shou agho kiqo pu nani. Otion liqo shou ino iküka lepkutsü nani. Eno olaghami qo shou ikümkümgha lepkutsü nani ipi Alhou no atsa hipau pesü li kümalau piyetsü. Küma kichetsü, tiye akichi qhipu kekumo kesha. O ni sala inikhu ani ke tsükho, ni kibo ghengu likhina inikhu ani ke tsükho, ni laghami ghengu likhina inikhu ani ke tsükho. Kütami hu jeje wo, mi ghi mgha qo, apu kaha za kha pa, khalo khonam pana ghenguno inikhu tsümo, inikhu tsümna, nkemi, kutomo ani na. Mothers Camp lakhi lo keghulo kila. Tile hi musician qo, apumi pana bidi, ighi ke. Apumi tipau no bidi na, kümza kumo qa akighini she. Ipüzü panongu no ishi pe. Ni xü ighi ke, panongu bidi gha aza kha kemi kena woi. Ikela panongu no ishi pe. Xü ighi ke aza no ni shou au be pa akighini shi tsüche keu tipau khilemu shomla phi ke. Ishi Mothers Camp hipau lono aza noqo no ni shou au be pa akighini shi tsükela na. Ni aza kikimiye hito kena pi kümsü lo ani ipi apumi tipaqo no kümza kumo anhe züpüji tishi qa akighini shike. Ye timi la no putho pucho ti anli va pesa akighini shi ani ne shi. Ipo only no school lo ucha akighini shi ani, khaghi va akighini shi ani, za wa va pepa akighini shi tsani, ana chuni akighini shi tsani, aphinemgha akte khasaghi pu pepu ni akighini shi tsani. Pano ku shingela school hu thunya kaku nemgha kümtsü va pepu no akighini shi tsani kemu. Mi ghi mi ophi vilo ngo akeu la, khonam pa ghenguno akighini shi tsüchemo kemi ani kena. Ike Alhou no pi la, o sala likhi khuke pu timi kütami ghenguno inikhu le pani na. No ye alo kughuno shivi thai hile gha ani kemu, hu jeje hino aküskila, ihi ani ne shi, tsakhimne qipu sa ani. Hu jeje hino athokha la ani, aveksa la ani, amlo ghime ghujo ala ngo ani. Akibo lo kughuno kaha keu, akibo sasü kupugho kichighi akemi kutomo mo anke. O kibo no alo kughuno shaghi ke ono pano kibo ye palo kuto. Ni kibo no alo kughuno shange pano ye ime amta ipi pive na pa ye. Alhou ye tile amlo kiqi ani ke sha. Kumoi. Tighenguno. Ningu ye aza hipau kuma toi le. Scotland la aza atopu hi kuma toi. Küthami ghenguno ni khutsüne, tisha pa Alhou no piwe. Ei na, khaya keu ye la azle khitsüna nke. Ipu no chan no ko kümgha tsüni no laga ko kümgha tsüni pi khumo keu Alhou no. Küma kümgha tsüni keu küma lau, tusho ki khitsü puve keu, hi ithulu ke. Kutoi alo kughuno pu kea, timi kütami kibo, ena kütami veküsa, tipau pesü Alhou lau, ini khulu keu. Aza noqo no kutomo, ovekeu ghulo kile ye. Ovekeu ghulo kile ye, kümza kuma kukha kini shipu, ni tianli kümgha tsülo, ni tianli pele kighithimi shilu pelo, ni tianli pele kijemi shilu pelo, kinimi shilu pelo pi, akighini shi sü ighi. Iye, akighini shi keu Alhou no khoshile tsü, ipu tipaqo pesü kümgha tsü ke. Ikemu, thime lakhi khukümsü mave gheno kwapi. Thime lakhi khukümsü mave aghi ke ningu no atughu, matha tsa kivi akedo tsügho ajo shirithula, Alhou kükapu eno pa micho pa aghi atughu shi phuluvele ne, tishau no, thoka kümsü pesü tsüni ipi pipa keu, Alhou kükapu tipau phuluni keu shikamo ve aghi, Alhou kimiye pa aghi keu tipau ghenguno, ni tianli pelo atughu shi Alhou kimiye lu pe, pu tisheno kighithimi shilu pelo, kijemi shilu pelo, kinimi shilu pelo keu, tipau ini khukümsü mave aghi ke, Alhou ithi pelo keu ini khukümsü mave aghi pu. Tishive ke qo tianli, ishi kusho lo ani kena. Akighithimi shi loi, shahaba bula khilo ngo loi, kini kila alo ngo loi. Ikemu akini ka tipau no, tiba tüzü ilhove ani. Tiba tüzü shive pa kibo lo me alagha mi kümsü na alo mgha keu. Tipau kugha pesü kushu ve mo bzü, atsü kea ya wo kea ye hekhe pesü azla kile mi vesü veni kena. Hiye kumshimla na lai ipi akeu. Kutomo ani na, ningu no khukümsü mave aghi keu ghenguno ishi va ani we. Ikehu ningu no ishi ye. Niye, Alhou no. Ni kimiye tsü peni ke ono atughu shi, atianli Alhou ithulu pelo ipi tipau kimiji na atughu shi nikhulu masani. Ipu, ni no ni tianli ghenguno ini khutsa ke toi timi kütami ghenguno ini khutsa masani. Ni pu ni ye, ni nga ye, opu ye, ngo ye, aghile kuchou, agho kulu, ami kuchou, kakughi aghile shipi, akola ghi azükini, nono kushile pila kümtsü shange, omlo ki kishi putho pucho, o tianli tipau va pesü, ahulu vile, ingwan kemu, o kiphivila, o sa holo, ni sa ni holo. Maye, khuna kela lakhi, atianli pighi sa püzüna ushi aveksa shi, amlo ghime shi sasü kumra kemi ani. Timi tipaqo ye khushive nani ti. Ghulo kütau timi tipaqo no ni makshu shini ani, ni mukshu shini ani ne shiwe. Apuna aza na sasü küpüghü sa ke qono ni makshu ni mukshu shive ni ktanke. Ta panongu ye khilau veke bo na ma ye khai polo kümtsa khanke ke, ni tianli na lo aghim panongu no tishi ve ni ktanke. Ike tighenguno. Ningu ye timi kütami ghenguno ini khumasa keu ighono akhoto shi, aküpülü küxü laghi la tipau ye ighono akhoto ke ipi ningu kümsü na, amlo lo tipau thebe ipi ghili püzü na, xülu masa ani. Johan yesü aküthu, akedo lakhi ajo kini la ishi Alhou tsa no ipani. Ino kimiye cheke qo, noye aki vishi aghi nani. Eno ashajighi aki vishi aghi nani ke ipi pula ani ishi pi pani we. Akichikhipu akümzapu. Alhou ye oshaji, ishaji ghenguno ghi pau concern akeu hiye akichikhipu ke kumo kesha. Noye alo aghi nani kene, ipu itaghi oshaji ghi alo aghi nani ke ishi pi pani we. Isheli bothu bo akedo kini la ino pivekeu toi la. Alhou no ningu lo kha ke ghulo kila. Ino kishi lo pani kela. Mto toi kupu külai jukivishi atho ashekha tsala la ita ighipu isasü kushol penke püzüna alo kivishi amlo kiqishi lo khitsikela ye ningu no tipau pe itham thave püzüna tipau no kümza kumo shim thave keu pe itham thave keu achukulo no akusholo no ningu no chumtha shomtha nina zümtha ithumtha nina mlamtha ithamtha akumo mlave keu, maye akumo ngove püzüna ashaji hipau, new physical exercise kave keu, mo pinamu aghola akiveu tipau mthave püzüna, ighono qheti pe ithapu sapgha ive keu tipau lono, nishi niji hipaqo kümtsü shipsa vani. Ampeu ye itiji ningu vilo, oshaji ghi alo aghi nani ke ipi ino pula ani ipi injupu ani we, oshaji ku khemla ani, njono khümthave keu ghenguno, ikono chumtha shomthave keu ghenguno, ikono kithi mthave keu ghenguno sagha ye, tighi ingujo shou kugha kthai ghi ne kutani no kwa. Aksipo ye Alhou no nitsü keu kumoe. Pa ye ningu pela lo sha pe pu itaghi thohu pa sasü kushol pene pangina. Ike hiye pa no nitsü keu kumo ke, ke ningu no khul keu ke. Kushe ke pana pa ye, amlo akükümsü lono lipi lighi keu la, kümsü kimighi keu pa, aizo, aküsü kila sana pa za noko ye, aküsü kila sigha apo sigha na pa, aizo, nye kahe ti na kümsü ram nye womb cancer sha ya mtha ke, nye hil na thiven che nye mtha ke, ei, küsü küsü ipu migraine hipau lono nye, akhoghi zu ve mtha ke, ipu nye ka ishi shile. Aza lakhi na, kümza kumo, pi sa hesa hesa, pano ye, ighono kini külmi ke, pi sa hesa, sa hesa che pu ashekha la ye, pano truck na, anemgha khapusü, ita baluqo khapusü, pano kile ighi pa ye, kütamiu truck ighi ani kashi bhara pesü ti truck driver tsü puve puve, ishi keu ghi shi chekena choi. Ike aza tipau ghili kugha kela ye, itaghi aza lo thela kini ishi pe, uizo, de aza tipau toi nighi zu ve mthano kwa ishi pile. Ningu no xü mtha keu ve chono, ningu ye tikutolo ghi tishi kümsü ve tishi piu ve ani we. Ipu tipau no, kümza kumo Alhou zülo iza ve ani ke. Ikeu nishi niji hipau, kithi kithi masa keu, kutokupu ithi masa keu, tipau ighono akhoto. Ningu ye, ine shilpi ve ketoi. Khaghi khile kela ibza na, momu ibza paza na, cancer na süve aghi pa ye. Mo apna mo, pana amlo no süve püzü thive aghi ye. Pana apo no süve pu thive aghi ye. Oizo nye ajila na tipau ani ke na, ipno iza na lau no, isne ibza lau no tipau ani ke. Nighi tishive mtha ke. Ibza na chimem shive ke, nighi chimem shive mtha ke. Ibza na ighono aloi khove ke, nighi aloi khove mtha ke. Ishi ketoi keu la. Akükümsü lono lipi lighi pu tipau no, nina lipi ana pa Saitan na, alo kivishi kithe, alo kivishi kithe, püzü na, ningu pelo tipau shol ve pe chengeng no itiji ningu ye. Lipi chekeu ghau Alhou pelo ni lau no, ikhi suves penikeu Alhou vilo inikhu masa ani. Kuchou yesü ne shipe. John atsa kiviu ake 7 ajo 38 la. Khunono ipuluni kena, pamlo lono aküxü püzü, khoi peghi nani ishi paniwe. Aküxü püzü ye inapugha lono ighi chemo kena. Inapugha huli hili ithulu venikeu kumo kena. Hiye mithemo keu ala, duba duza ala no ighi chekeu kumo kena. Ikemu, khili hina. Amlo kimthe shipüzü na, alolo Alhou peghi luva kena. Alhou, aghungu kimthe alolo peghi luva kena, tipau lono, qole ipeghi cheni ishi pe. Tsala nono, eno ino kuchou küpülümi shiaghi na paye. Ningu ye aghungu kimthe ghoki tipau ni lolo peghi luva ke. Ipu ni lau no tipau qole süsü ipeghi lupu timi kütami lau kutomo küsajel nani. Ojukhu qole ye liveu no timi kütami lau pu nani. Ikhuna chitoi lukümkha shiveu no kütami lau tsülu nani ke. Tighenguno ningu ye, ni küxü la lukümkha shi aghungu kimtheu tipau pighi lo aghi masa ani. Ike aghungu kimtheu tipau ye, nina alokuthu pighi ani kemo, ni sala likhi cho pesü khive na pa tia, aizu kucho lakhi toi, azü qoi pe kepu akha keke le ye, pithe ninga jeli loksa gha kutomo, kümthu kümna jeli shive cheni ke kemo, qowu akeu zü lakhi, aghungu kimtheu alolo pighi va ye tiye, qowu akeu zü toi alokuthu lo nive chono, aghungu kimthe tipau qole ipeghi pu, timi kütami lau küsajelu, kütami shikumtolu, kütami khakhelu, kütami lau pephepiyelu, ishi keu ve chono. Itaghi azü tipau ye tsüghü kithe, tsüghü kithe, tsüghü kithe püzü na ala ala qoyeghi kela, ni küxü la kükümgha kulo shimcheni. No itiji aghungu kimthe tipau pighi shani mo, ino vile nju kela no kümsü yep nani, kümsü na upe khenani le. Aghungu kimthe ni lolo, chitoi pighi lo pu kütami lau qole pu keu, tipau küxü khün shani, Ampeu. Tighenguno ipelo imlo kuchou no okimiye lu pelo. Ipelo na alokuthu lo osije pesü xülu pelo, ipikeu Alhou vilo pi masa ani. Aza noqo, itiji li lo ghi akemi le. Ajeli kütüta ghola kütüta ke. Pütüta ghola uno amlo ghime, amlo küsa, ape amokho xapusü ighi ani. Ikela Alhou sana ningu lo ishi pe ani we. Peter yesü atughu ake 5 ajo 7 la. Omlo ghime kümsü, palau khivetsü lo, kughengu pano ojukuto chenani ke ishi pi. Ye kutoi atsa kivi ke, Ampeu no pi pano jukuto luvesü ne pena, pano tipaqo kümtsü take care shiluvesü na ne pani we. Nino nimlo ghime kughengu no amlo ime ani kea, atoka maha ghengu no keo, küsükini ghengu no keo, aküxü taxila aküsü na, ni phemo putsü gha pesü ngo keu ghengu no keo, akibo lau no, aküsü ilo ghau no, aveksa ilo ghau no, athakha ilo ghi, tava akügha shepa ita lakhi ilo ghi, tava akügha shepa ita ilo ghi, au no ilo ghi pu tipau no, ni ghime qhiche keu ghengu no keo, akibo lo alo ino mla keu, akimi dolo, anipu dolo, apaza ati anuli dolo, kile qai mla keu, alo ino mla keu, vetha kile thoto mla keu tipaqo ghengu no keo. Ku makho kea, ike aghungu küxü la alo tsü mla keu, veshe mla keu, asamo küsa likhi pumo keu ghengu no amlo ime akeu. Ai zühu ke kümtsü asamo lo küsa likhi pumo keu, alpa lo züni shimo vano ka. Olpa shi kimthe cheni mo aküpülümi kivimqo. Ni itiji nongu vile injun shani, nono züni kela no olpa shi kimthe cheni mo. Olpa tipau ye la Alhou no timi pelo zühu lu pene kümgha tsü keu lpa ke. Alpa tipau shi kimthe püzü, tile hi zü ke ghulo kila. Ipelo no iqigha zülu pelo, ipelo aghungu samo pumo lu pelo, hile no imlo kükümsü itaghi kilik tepu optsal pele piu alpa tipau shilu masani. Tighenguno ningu ye alo kuthu lo, alo sho niu ape ama kho keu angila kümtsü alo züle likhilvetsü püzüna alo pelana nikimiye süpenikeu. Mulo qa alo ha qa ghi alo kupnul masa keu tipau no ningu akimji. Ashe khau alo tsana ishi pani. Mathe atsa kivi akedo 5 ajo 7 la. Timi khunono mulo qa cheni kela tipau no kümghai kughengu panoqo ye alo kughuno ithulu nani ke ishipi. Atsa hipau pena we. Alo she, alo ye alo ke. Patsa ye ni lo kughuno tsü chekeu. Patsa ye ni khakhe chekeu, ni kuphu chekeu, ni kime chekeu. Tighenguno ningu itiji alo lau. Khaide süsü yeghini alo kupunu kitheuni ipu ningu alo lau. Avehepu shiakeu pesü pine. Ningu agi pishi khoveni, ane thimveni, ningu lo kükümsü kümtsü alo küdau pishi porjuni shiani. Itiji, küpülümi kivimiqo, küpülümi kivimiqo. Khije hi, pumomo ikeu, azükütütü ikeu, eno amlo kughubo ghauno, otsüq pesü, opa pesü cheni kena, ophemo po ogholo ngo ani kela. Itiji opulana, Alhou vilo tipau inkhu peni shiani ke. Khunoqo no Alhou no tipau olau no ikhi süvesü peni ke, Alhou vilo inkhu shiani kela. Utulaki o ajeu pe khesülo. Aghau loksa hipau no iye, Alhou she, Alhou she, o pe kha Alhou no ithulu ani, Alhou she. E timi hijeje hino we, hijeje hino. Hijeje hino tsügha pesü ngo akeu alo ngo ani ke, ampeu no kukho pesü peni, o ikhi khilnani Alhou she, Alhou she, Alhou no, o kimiye sü peni.